ito na, lumalapit na. Ah, grabe. Woo! Hoy, ayan na. Ayan na, si S-Boy na. Ayan, si S-Boy na nanguna. Pangalawa na lang si Vicentino. Ayan, local enduro final hit. Ayan, okay, Risa Kalis, S-Boy, Bilya Musada, Vicentino, Songkog, and Arangis. Ayan na. Hoy, sino mahul shot? Una naman kami. Oy, puta, may tumba. Andyan Lloyd Arangis. Ayan na, eto na. Vicentino, S-Boy. Ayan, Kalis, pangatlo. Sungkog, ayan, pangapat. Panglima, ayan, si Bilya Musada. Ayan na. Eto, bakpakara yung dalawa. Vicentino and S-Boy. Ayan, bar to bar. Hoy, eto na, lumalapit na. Ah, grabe. Woo! Ayan, si Kalis, pangatlo. Bilya Musada, yan, pang-apat, pang-lima, Sungkog. Hoy, ayan na. Ayan na, si S-Boy na. Ayan, si S-Boy na nanguna. Pangalawa na lang si Vicentino. Ito, ganda ng pangalan. Ayan, oy, ayan na, bar to bar. Woo! Ganda ng pangalan. Sayang lang, hindi makita. Hoy, eto na. Ayan, last lap. Ayan, oy, ayan na. First, S-Boy. Second, Kenneth Vicentino. Ang pangatlo, Kalis. Ang pangapat, ayan, Bilya Musada. Ang panglima, Betoy Songkog. Ayan, champion, S-Boy.